ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang porsyon na ini hatod man sa Indo ni Punong Barangay Weden Salvadora. Ang programang ini hatod sa Indo ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwang kan Perpetual Health Iriga City. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahit. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga.
Alaga, Max Protectado pa yun. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulot katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga butika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Ang Radyo Ronda, RPN, DZKI Iriga, kaibang ang samong mga sponsors nakikisumaro sa kafiestahan ni Ina, Patron kan Kabikolan, Nuestra Señora de Peña, Francia. Buot niya mong pasalamatan ang mga binasunod na major sponsors. Holy Trinity College of Camarines Sur, care of Bobby F. Palangka, President, Don Fortuno Street, Santiago, Bato, Camarines Sur. The local government of Nabua, headed by Mayor Fernando Simbulan, Nabua, Camarines Sur. Asinuyaman ang samuya mga minor sponsors. University of St. Anthony, San Miguel, Iriga City. Cloud Lagyap, Sea Events Styling, your events, our craft. San Miguel, Iriga City. Halo Mango, Railside Highway 1, San Miguel, Iriga City. Lieutenant Colonel Van Layosa, City Administrative Resource Management Unit, Naga City. Police Office, Berlin Street, Santa Cruz, Naga City. Rosemary A. Escobal, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Engineer Elmerhon Athan V. Orbita, Lot 25, Block 3, Cookville Subdivision, San Felipe, Naga City. Caldi's Kitchen, Ateneo Avenue, Bagong Bayan Sur, Naga City. Potato Center, Chima Building, San Miguel, Iriga City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Editha O. Martinez and Family, San Nicolas, Iriga City. Honorable Olpiano Duran Jr., San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Montessori Children House of Learning Incorporated, Nabua Campus, care of Leia N. Romero, the Principal. San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Modern Oriental Home Depot, owned and managed by Edwin Tan. Highway 1, San Roque, Iriga City. Blessed Name of Mary College Incorporated, care of Nueme Marpuri, School Directress. Lopinio Street, San Isidro, Pili, Camarines Sur. Wincy Trading, owned and managed by Edwin Casili, San Nicolas, Baao, Camarines Sur. Winbro, Agribit Trading, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. St. Jude Tadeos Learning Center Incorporated, West Campus, care of Marinel R. Bagasala, Zone 1, Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Municipal Mayor Tomas A. Bucago, Local Government Unit Sipokot, Camarines Sur. Montessori Children's House of Learning Incorporated, Iriga City, care of Daisy Trahada, San Nicolas, Iriga City. Volume Grill and Resto Bar, San Roque, Iriga City. Sa Saindo po Gabos, beyaan lugod kita kan mahal na Diyos. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. Patrona del Rico, Gran Madre de Dios, se siente la reina de nuestra región. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigara Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand,
General Academic strand, GAS. Humanities and Social Science, HUME strand. Technical, Vocational, and Livelihood track. Automotive Servicing NC1. Automotive Servicing NC2. Computer System Servicing NC2. Electronics Products Assembly and Servicing NC2. Electrical Installations and Maintenance NC2. Masonry NC2 and Tile Setting NC2. CHED programs, Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major, Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major, Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program, Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parents Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements. Bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, High School Graduate or Senior High School Graduate, Certificate of Live Birth, NSO-PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, transcript of records if transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements, SF9 report card or SF10 Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO Birth Certificate, Original, Certificate of Good Moral, and Certificate of Completion. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigera GECS or www.facebook.com. The Sigera Technological Colleges enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Sa panagos na pag-asigura na anberang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkon nunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi
sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Hoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman ng hypertension at may bato sa gallbladder. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang, Diyos marahay na aga po sa Sendo Gabos. Pansamantala kita po muna magkakairibahan di sa programang Bicol Connection. Ang kaibahan niya to sa lado technical si Cha Benaobra, sa information si Ricky Sagayap, sa transmitter si Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Barasanan, sindong makaibahan ngunya na pagkaaldaw. Yan man si Engineer Abilindon Toralio, ang samuang Chief Technician. Tapos ang pag-asa ng nasyon. Si Ma'am Kyle Riago Ligacion. Si Apa. Hoy, dyan sa Panuan po ka na baaw, tahali pa lang ako dyan, ngunya na pagkaaga. Naglipat na itong mga miyembros kan Sangguniang Bayan sa Panuan kan baaw. Duman sa bagong session hall, kundi sadit, kumpara duman sa dating session hall ninda. Kaya sibot pa nga ni ang ibang mga empleyado kan Sangguniang Bayan. Tapos sa mga kagawad kan banwaan na baaw. Pagkatapos kan Kamoyan Festival, nagliwaliw. Nagtour sa ibang rehiyon, digdi po sa tuyang nasyon. Kaya kan haputon ko an sarong konsyal kan banwanin baaw kung anon pag-uurlayan ngunyan sa indang sesyon. Udaman tuod nga ya. Pero ang importante magsesyon. Mayong gayong pag-uurlayan ta. Kumbaga, mandato yan kan lay. Na dapat gibuhon ang sendang obligasyon dawa mayong gayong nahaman yan sa session hall ta. Diba may hangover pa.
kan pagtour tapos so nagin okasyon kan Banwanin Bao itong Kamuyan Festival. Oro halawig so kamuyan kan ibang mga konsyal kan Banwanin Bao. Arog sa naman po kayan ang buhay kan politika sa Pilipinas. Pwede pa sa nangani, gusto magpara muya-muya na sana. Kan ibang mga opisyal kan banwaan o siyudad o ini mismong probinsya magin an sa tuyang nasyon. Kaya minsan po dahil manag-aasenso ang Pilipinas dahilan sa mga arog kaining gawi ka na mga opisyal niya to sa gobyerno. Kumbaga naaagtaan ibang mga Pilipino. Pagkatapos na ibugtak sinda sa indang mga puder, halos ang iba, sabi nga na kan, paanod. Tapos nagluluwas na dyan. So maray sana abubasang pag yao na sa posisyon. Ini po ang dipisil ka nasyon Pilipinas. Imbes na isipon, so pag-service sa mga namamanwaan, tapos gibuon sa indang obligasyon, so mga pigpara promesa durante ka na panahon ng eleksyon, iba man po ang ginigiribo kan ibang mga politiko niya to. Kaya magtios man kitang mga Pilipino. Nag-aabot kan eleksyon, basta may kwartan politiko, perming happy ang mga botante. Majority po ang gusto magpara-eleksyon na sana. Maray ngayon kumbaga buhay ang kwarta. Pag kakatapos po kan eleksyon, mayong kwartang gayo. May kwarta pa man, kundi grabe ang sinasapong pagtios ka nasyon Pilipinas. Kumbaga simot ang kaha. Siyempre, maribay so bagong administrasyon, duman sa dating administrasyon. Ang masakit pa kayan kung inubos kan mga dating dating administrasyon so kwarta kan lokal na gobyerno. Binayaan, grabe pa ang utang. Kaya nagsasapo so mga kababayan niya to. Na entero man kitang tinataga-taga sa buwis. Pero pa kaya dahil na nare-resolveran na kumbaga pagbagsak kan ekonomiya kan nasyon Pilipinas. Minsan, ang ibang mga politiko, ang ibang mga negosyante, palibre sa buwis. Kumbaga sindaman sana ang mga tax evader. O so kaso ni Presidente Bongbong Marcos na sa pamilya Marcos. Sasahutan kay ito ni dating Presidente Rodrigo Duterte na kadakol kan babayadan na buwis sa Bureau of Internal Revenue. Nawara sana po bagan isyong ito. Kita, dahil sana makabuwis, din sabi nga ni kan mga ining sa real property, entero na kitang pigiinitan kan gobyerno. Tapos dahil mo na maitransakan sa imong mga propiedades. Pero pag sindan nakakagibo nin mga kalukuhan sa gobyerno, ini pong mga yaon sa posisyon, an iba, mayo sana. Pasipara sana. Pero itong mga saradit na namamanwaan, pag nagkasala, automatic, kundi nagbubuwis, napadlak ang mga tindahan,
Tapos daga kon dahil na bubuwisan. Ini embargo. Makahirakpuan kamugtakan niya to pag-arog kayan. Hapot yan hanggang noarin mababago ang sistema sa paggugobyerno sa nasyon Pilipinas. Dagkod na kita pong mga namamanwaan ay magbago ang ugali kan iba niya tong mga kababayan. Dawa isay po ang magkaput na presidente. Isay ang kumbaga kaput kan renda kan gobyerno sa Pilipinas. Poon presidente pababa, mayo pong asensuhan ang Pilipinas. Kunday taman tabangan, kitang mga namamanwaan na kumbaga maghinguan na mapakarayan sistema kan sa tuyang gobyerno. Dahil kita magparaasa sana sa gobyerno. Dan iba, garo inaasa na sana pag nakagana ngayon, inimpulanong politiko. Maray nga ta makakalaog ngayon sa kuyang pamilya. Ako na sana pating saro, kundi mga kapamilya na sana iniisip na iloklok sa mga trabaho. Kaya minsan makulog sa parte kan mga nagtitios na mga Pilipino. Sira na sana ngayon maray. Iba man na mga negosyante pinapakiaraman ang politiko. Yaw na nga ni dyan, so utang na buot. Minagastos ang mga negosyante para sa mga politiko pag panahonin eleksyon. Pagkatapos kan eleksyon, mabawi. Dapat yan, mga kontrata nindo, mayor, gobernador, congressman. Itao man nindo sa muya na nagtabang bilang mga negosyante. Kaya nangyayari po sa gobyerno Pilipino, sa gobyerno kan Pilipinas, pinapaikot kan mga negosyante ang nagkapirang politiko, kontrolado. Bueno, ipapahinan nyo po niya to na naging mensahe ni Mayor Rex Oliva sa ika-55 Chartered Foundation Anniversary na pinag-sagibo kasudma. So, mga pasasalamat niya duman sa mga nagsuporta. Kumbaga, nakisimpatiya sa okasyon. Hoya po sa iyang mga naging mensahe. Pambira ta, anong nangyari digdi? celebration of the 55th Charter Anniversary of Iriga. So after 3 years that no military parade and PLC and the majorette competition, we are able to have successfully conducted the same. So for on behalf of the City of Iriga,
I would like to express our gratefulness and appreciation to those who participated in the military parade and the DLC and major competition in addition to the civic parade participants. So to the schools division superintendent of Iriga and the DepEd family headed by Dr. Manny Guzman, our and commendation po, lalong-lalo na sa mga nag-take part sa military parade, DLC and major competition. Sa mga private schools, our expression of gratitude also sa Yusanta School, the University of St. Anthony, the Ortega family, headed by the matriarch. She is with us this morning, si Ma'am Vicky Ortega, and the university's president, Attorney Mickey Ortega, sa Camarinesor Polytechnic Colleges, officer in charge, si Dr. Dulce Atyan, sa Alfonso National College through its president. They are still with us until this afternoon. Sabi po, si Sister Josie Tantaan and the LCC family sa Sigera Institute of Technology, kay Maling Marlo Sigera, the Mother Teresa School, and all other private schools that participated in this main event, our expression of gratitude and appreciation. Also, to all those who participated in the civic parade, Diyos mamanos po kaninyo namin. And this event will not be successfully conducted if not for the usual support, the unwavering support of Congressman Mix and Governor Luigi. Congressman Mix, despite of his very busy schedule, took time and he was with us this morning. Kaya salamat, Congressman Mix, and ipinabot po malariya sa kanyang imbitasyon. Because this coming September 9, there will be a congressman and a governor's night in connection papuan kan pong month-long celebration of the 55th charter anniversary of Iriga City. In addition to the motocross competition that we will be having, this is a national event. In fact, this is the third leg where known and riders sa motocross like Glenn Aguilar, Juby Saulog, si Morento, saka sila pa pong mga will be coming and participating sa National Motocross Competition, third leg. Sabi po namin Iriga dahil last February, pinag-conserve na sa una, pangalawa in connection with the City Fiesta, and this time in connection also with the charter anniversary. There will also be the pabuksing sabi, kaya dahil ako po kita month-long celebration kaming charter anniversary. So pagpapasalamat man po, of course, kana usual support, kana consultant, kana sports, si Engineer Monmon and the Long family, saan si Dr. Iskyla Regalado, dahil kana pagka-perming pagsusuporta sa mga events kaming city. Sa PLDT, for giving us free Wi-Fi na paggamit, one allow
And of course, to the Vision family, because all the events today were covered live. And napayag po sa Vision Prime Cable TV. Thank you to the Hocong family, to Ma'am Lilian Hocong, and to Fiscal Roberto Opio Hocong Jr. And sagutin ka family again because of the live streaming na nagkago kita, and you can view back. Mapapayag po ninyo ang kung nangyari sa atin dahil live streaming po ito, kaya pwede ninyong balikan sa mga kaganapan na kasali. And finally, ang papasalamat na po pala ang reigning Miss Iriga Sadi, si Ma'am Shane Marcela. Thank you, Ma'am Shane, for organizing the event as you are the ambassadors of goodwill of Iriga City. So expect any and all events that Iriga City will be having. Mapapayag din nyo sa atin, si Miss Shane Marcela. And syempre pa, to the members of Kasangguniang Panlungsod, appropriations for this event had been done dahil po ka napapang Kasangguniang Panlungsod, headed by Vice Mayor Edsel Di Maiwat, Man of Action, Buboy Guevara, Gonsi, Sandra Nabonite, Bertino Darcigo, Jun Audal, Pinakamagayon, Ate Samarita, si Jesse Abonite Jr., Sarina Sukasaway, Mernan, Muralyo, with Nikki Katimbang, and si Jun Audal, Foro po Sani Subago, and thank you. And of course to the LGU family, from the preparation until sa ito po pagkaan, and hanggang nanad, and we would like to invite you that after the fireworks, after the awarding, ang kukumingyari po na concert, anamig kanta, anamig tugtog, anamig assist, ana famous na spearman ng Philippine Army. So our expression of gratitude also to the Philippine Army, headed by General Mahao, dahil sila po uli ang namigkanta, and luwan na gabi hanggang magmapo na LGU night. Among mamig tugtog ang spearman of the Philippine Army. So all the departments or offices of the local government unit of Iriga, my sincerest and profound gratitude for always supporting and complementing the plans, programs, and services of the local government of Iriga. And a special mention, of course, chairperson ng military parade. So, successfully, naibalik na po ang military parade with innovations, and thank you very much, Engineer Nona Santiago, the acting head of the City Tourism Office, and to the City of Family, thank you very much kagong malaga gayon na pag-hold dahil pong military parade and sa civic parade. The chairperson is Engineer Ulysses Naglampa of the City Engineer's Office, and the covering the documentation of this event is being done by the Public Information Office of the city, headed by Miss Eileen Alferez. Thank you, Eileen, and to the rest of the group. And this is a collaboration. This is the result of the hard work and teamwork of all the employees and officials of the City of Iriga. Kaya thank you kaninyo po namin. So the competition has been done, and we are now waiting for the announcement of winners. Kanaman po, galing sa LGU Iriga, you are already winners. You're taking part in this
government, nagdala na pong ang pasasalamat po naman. And always remember that in a competition, please take note, just like in the Olympic drill, that winning is not everything, it is only a thing. So, the most important thing in a competition is not to win, but to take part. Just like the most important thing in life is not to have conquered all, but the taking part. And ang upuan na pinaka-importante. It is not all the triumph. It is about the struggle. What is important is how you did your best. So, congratulations. And again, Ma'am Nona, thank you for the very successful holding of the military parade of the DMC and the majorette competition. Bago po ninyo sa mga principals, sa mga head of school, and sa mga kaibanan ninyo, ang kong pasasalamat ng local government of Iriga. So, thank you, and So, yan po ang naging mensahe ni Mayor Rex Oliva sa ika-55 Chartered Foundation Anniversary. Kasudma, pinasalamatan niya ang mga nag-participar sa naunang bita ng okasyon. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod. Bicol Connection Report. Pambira. Iba na baga nag-roroloas digda. Maura so sa tuyang background. Hoy, kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa merkado kan siyudad din Iriga, sa mga paratinda nin bagas, dahil po kita magparahalo nin NFA duman sa mga well-milled rice. Minsan pirang beses na po ako na biktima kan mga paratinda nin bagas dyan na nagkakapira. Una mo magayunon ang bagas, pag sinapna muna, may parong tapos ibaan namit. Dapat i-monitor ini kan National Food Authority, kan Department of Agriculture. Mahal na nga ni ang presyo kan bagas, may mga kalukuhan pa pong pinagagigibo ang nagkapirang mga negosyante para tindanin bagas digdi sa siyudad kan Iriga. Dahil nakita magparagibo nin mga kalukuhan, panluloko sa mga paratungod, herak man po baga. Ibugtak ta sa tama ang presyo, tapos dahil paghaluan nin mga kumbaga kalungkutan sa buhay, na imbes na kamo makatabang, although nagninegosyo, nagdidilensya, pero salaan arog kay ning sistema. Panraya po yan sa mga paratungod din bagas digdi sa siyudad kan Iriga. Bangan panganing an iba niya tong mga nagbabakal nin o nagtutungod din bagas, dodorolag na digdi sa Iriga. Sa ibang banwaan na ta legal an pag titinda ninda kana bagas. Kung arog po kayan, may mga panluloko pang ginigibuan sa tuyang mga negosyante, an iba sa naman. Pero an iba majority tultul pa man. Kaya lang nararaot po an kamada pag-arog kayan an ginigibo kan ibang mga paratinda ni na bagas digdi sa siyudad kan Iriga. Nadadamay sa tultol pag-arog kayan.
Hoy, kumusta man pala dyan sa Banwaan ka na Baaw ki Kagawad Nini Ablan. Asin man ki Manay Munching maglapit dyan sa San Jose. Siring man ki Ana Proel dyan po sa Salvasyon sa Banwaan ka na Baaw. Saroon yan sa mga mainit na dalagan sa politika. Ini pong mangyayaring barangay and SK election sa masunod na bulan. Kaya iba, although dahil pa man talaga panahonin na karampanyahan, kundi grabe na ang hiro kan mga kandidato niya to. Mga pasimpleng hiro. Pag-abot sa barangay, siyempre, kumbaga pag-arog ka ining panahon, itong mga kandidato, dawa dahi pa pwedeng mangampanya, nagtataga pabisto na sinda kandidato, kunwari lang, malibot-libot sa barangay, hindi man yan hindi ako pagpabayaan. Dapat niya suportaran man ako nindo. Kaya minsan mga simple sana ang hero kan ibang mga politiko pag-abot sa panahon ng eleksyon, pero ini ang sabing mga simple pero rat. May executive order na pala na pinaluwas ang Ciudad Canaga ining manunungod sa Piña Francia holidays. An executive number 2023-027 sa September 8 po iyon Piña Francia Translation Procession, asin sa September 13 iyon Scouts Parade, DBC and DXC exhibition. Sa September 14 Civic Parade and float competition. Sa September 15, Regional Military Parade Competition. Tapos sa September 16, Piña Francia Fluvial Procession. Asin sa September 18 po, iyon Post Piña Francia Fiesta. Tapos igwabaga digding pasabot man ang Congressman kana 2nd District kana Camarines Sur, ining National Unity Party President and Camarines Sur Representative Elry Villaferte called on Congress to pass a law that will protect users from poor services and excessive charges imposed by telecommunication companies. After passing the new SIM registration law to finally stop our cell phone users from falling prey to cybercrimes, it is time for us lawmakers to write a complementary measure, this time to prevent subscribers from being victimized by their own telco providers with below par services, Villaferte said. While there is considerable competition in the industry, Villaferte said this lucrative sector is an oligopoly that the state is obliged to keep an eye on. Villaferte said subscribers should be protected from poor network signals, overcharges, dropped voice calls, banishing prepaid buds o prepaid loads, pambira, and other substandard services. He said the measure should require the National Telecommunications Commission to establish a comprehensive and efficient system through which subscribers can report complaints about substandard services. Saloy na po na yung pinagrereklamo ang mga telcos digdi sa Pilipinas. Sabi nga ni kaito ni dating Presidente Rodrigo Duterte, tatamaan kayo pag hindi ninyo inayos yung serbisyo ninyo sa mga subscriber. Mala, sa kudngunyan, paralpak man giraray po ang serbisyo kayong mga telecommunications company sa Pilipinas. Tapos, kaibahan pa dyan, ining mga sa cable, nagpapararuluya sa nan signal, pag primero, abang rahay, abang gayon, abang kusog.
Pag naghahaloy na, mas nawawara na nga ang signal sa mga barangay, with the number of registered seems almost the same as the number of Filipinos, it is all too clear that cell phones have become such a vital part of everyone's daily life that so rarely do you see any adult or teenager without the ubiquitous mobile phone in hand. Hence, the government must ensure that the services being provided by telcos to their subscribers are adequate, affordable, and efficient, the Solon said. Villaferte and Bicol Saro Party List Representative Brian Yamsuan have jointly filed House Bill 7982 and a bid to protect the interest of Filipino mobile service consumers by regulating prices, doing away with expiration dates on prepaid loads, requiring proper detailed billing of both prepaid and postpaid subscriptions, and providing full mobile number portability. Other service improvements being sought in House Bill 7982 include offering consumers insurance for their mobile devices, protecting subscribers' right to privacy, and prohibiting unsolicited commercial advertisements unless allowed by subscribers themselves, and that must be sent by telcos only during business hours. The proposed penalties for telcos found to be in violation include fines ranging from 1 million to 10 million pesos, as well as suspension or revocation of their legislative franchises and other licenses issued by the NTC. Di nagray na, sana all. Mapakarahian na serbisyo kan mga telecommunications company digdi po sa nasyon Pilipinas na adakol kan nagrereklamo sa maluyang signal hasta nawawara po ang signal kan ibang mga telecommunications company. Nagpatanid na kay ito si Presidente Duterte. Hindi, pero mayo man nangyari. Ngaya ipapasarado itong mga telcos na palpak ang serbisyo sa mga namamanwaan. Kaya halatunta na lang kung anong mga masunod na naman na mangyayari kay ini kung maaprobara na ang bill na ini ni Congressman Elre Villaferte kan second district kan probinsya ni Camarines Sur. Pambira. Tapos ini pong sarong baruto na pinagagamit sa hanap buhay ka na sarong pamilya na subot pinagtuyong suluon. Kanday pa nabibistong suspetsado duman sa barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay na pagsasadiri ini ka na pamilya Valderrama na pinanluya sa nasubot asin mayo man na kinaabtan na o mayo nang inabutan sa indang mga gamit sa paghahanap buhay. Pambihira. Kaya ingat-ingat kita daw nga ni mauranan ngunya ng mga panahon dahil maibitaran talaga kung minsan pag dinudor di malas natutumtum sa tuyang mga pagsasadiri. Tapos ining manunod sa bypass sa kapusugan man kan search warrant pinagtarget ka na Criminal Investigation and Detection Group Intelligence Unit asin man ka na Naga City Police Station 2 an residensya ni Paul Clara sa Zone 3 Grandland Avenue, Concepcion, Pequeña. Kan nagtalikod na aldaw asin nagpositibo ang operasyon asin na-recover sa lugar ang sarong kalibre 38 revolver, 5 bala asin sarong hand grenade. Ebaan man ang pinagsasabing halos sarong kelo kan pinagtutubudan Cebu
as in nagkapirang drug paraphernalia. Pinag-adalan man sa crime laboratory ang pinagtutuburan droga na sigon sa suspect tawas asin sa naman ini nagaatubang si Clara sa kasong pagbalga sa Republic Act 10591 o an Comprehensive Law on Firearms and Ammunition asin man sa Republic Act 9165 o ining Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Alas 11 na ninbanggi kan maaresto man sa San Jose Minalabak ang suspect na si John Ares Pisebre, 30 anyos ka na barangay San Agustin sa Banuan kan Bula. Nagpositibo man sa pagtulak nin pinagtutubran Shabu. Ang suspect sa kantidad na 2,720 pesos. Nagsunod man na suminunod man na aldaw. Nagdayo man haliduman sa Banuan ka na pasakaw sarong sa sarong subdivision sa Barangay Concepcion Pequencia, ana pinagsasabing supplier kan illegal na droga digdi na si Francis Taiko, 48 anyos na taga Barangay San Cirilo kana nasambit ng Banwaan. Na-recover man kay Taiko ang pinagtutubudan Shabu na nagkakantidad 17,000 pesos kay bahan ana nabakal sa iya na sasi kan illegal na droga sa kantidad na 500 pesos. Kaya keep up the good work. Sabi nga ni kan duman sa mga membros kan Philippine Drug Enforcement Agency. Dagos po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 5 minutos makalampas na alas 10 na pagkaaga. Ang lulunadan na nagbanggaan kasubagong pagkaaga sa kalabaan kan Maharlika Highway sa barangay Matakla sa Goa, Camarines Sur. Sarong pulang sedan na sinman owner type jeepney na sangkot sa nasambit ng aksidente. Nagatarabang-tabang man ang mga otoridad asin ang nagkaperang residente para tulos man na mahali sa tinampuan duwang lulunadan para dai naman maging dahilan ka na magabat na bulos ka na trapiko.
Tapos arestado man ang duwang sospetsado sa siyudad kan Naga sa ginibong drug buy bust operation kan Bicol Police kan nagtalikod na aldaw. Ang operasyon ang pinag-lunsar bandang alas 6 nin pagkabanggi sa Barangay Carayan sa siyudad kan Naga. Nasa kote man hali sa suspect na pinagbistong sinda Dan Carlo Eborda asinman Kenneth Casen, parehong 24 anyos ang 60 gramo kan marijuana nagkakantidad 60,000 pesos. Ang duwang suspect iyon pinagkukonsiderar man ng mga newly identified drug personalities asinman nasa irarom inikan kustodiya kan mga pulisya. Sindaman ang mag-atubang sa kasong pagbalga sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pinagtugutan naman ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapautob kan Executive Order Number 39 na nagsusugo kan price ceiling sa paroy tanganing kontrahon ana paglangkaw kan presyo kan bagas. Ana kasuguan iyo ang pinagbaba bilang simbag sa mga subuot, manipulasyon kan presyo. Pagtatago asin ini ang nakakaapektar sa presyo kan bagas. Pinagabugtak man ang limitasyon sa presyo kan bagas sa 41 pesos ang kada kilo para sa regular milled rice asin man 45 pesos ang kada kilo para sa well milled rice. Sigun sa orden kan presidente. Ang hapot nasusunod daw ini. Digdingani sa siyudad kan Iriga. An 44 pesos pigahaluan pa nin NFA kan iba pong mga paratindanin bagas kung minsan masiramon sanan mga kasuguan kan sa tuyang presidente kundi pag-abot sa lokal ay manamumonitor ka na Department of Agriculture mga dapat na magmato kan presyo kan bagas sa mga merkado. Halos minaabot na nganing 60 pesos ang kada kilo kan bagas. Ang pinakababang presyo kan bagas 40 pesos pero bulaw na ang kulor. May parong pa. Kung minsan mayo man padumanan ang mga paratungod, siyempre matyaga na sana daw arog kayan ang klase kan o ang kalidad kan bagas kisa magutom. Saan nangyayari po digdi sa tuyang nasyon, gusto kitang gutomon kan mga darakulang negosyante tapig paparatarago ang mga marahay na klase na bagas. Tapos ito man na rayaon sa gobyerno, ang iba gusto magpara-import. Kaya kung minsan makasuya baga, ang ibang mga kasuguan kan gobyerno na dahil man nagkakaurutob digdi sa lokal. Kung tol-tol man po ang ahensya kan Department of Agriculture, dapat i-monitor ninda lalong-lalo na sa mga barangay kung talagang nagsusunod ang mga kababayan niya itong mga paratinda digdi sa pinapautob na presyo kan bagas sa satuyang nasyon. Tangani kamahal na may halo pang mga panluloko ang ibang mga paratinda, mabubwisit ka man talaga. Kamahal kan presyo tapos matutungod mo pang bagas may halong NFA. Ang nangyayari po kaya bako ng turol-tulan. Ang ginigibo kan nagkapirang mga negosyante niya to digdi sa nasyon Pilipinas. Maski so darakulang negosyante
mga manluloko man, maski susaradit, iyo man. Mayo na kitang padumanan. Anlogi permi itong mga parabakal. Tapos an irarason pa, kaya andilin siya midigdi piso sa naman. Sobra andilin siya nindo, tayo naluan nindo din in episode, tol-tol na bagas. Ini po ang dapat i-monitor kan Department of Agriculture. Kung pagpapara sabihon sana may kadiwa na ngayon na presyo kan bagas. Igwa na ngayang 25 pesos. Ay inda. Ay nga ni pagparalukuhon ang mga Pilipino. Hoy, kamusta man ki punong barangay Ju Bagayawa dyan po sa Barangay Francia, digdi Syudad Caniriga. Pero nagdidikit na bagan mga barangay officials ko niyan. Man sa Chartered Foundation Anniversary Caniriga, so ibang mga barangay officials mayo. Nangangarampan niya na. Halawigon po na nagbali na NGO duman sa parada. So mga parasumba. Uy na nga bana. Ini pala na sumba, nagdadayo-dayo naman, nakikilaban sa ibang lugar. Kasasunod kayan, ang mga parasumba, lumaban na duman sa West Philippines eh. Duman na magburo barayli. Dahil na nakukontento. Ano ba pati, sige sa naman ang surumba. Pero niya ako napapabayaan. So, mga gibo sa harong. So, obligasyon sa pamilya. Ba kaya ang nanonoodan kan mga Pilipino? Mga arog-arogan? Kaya magsumbaman tayo magsiksi. So, iba mga siksik na na kagadet kito awak. Kasusumba. Masa pag abot dyan sa arong, hanapon, dakol na kakanon. Ano man yan magsaradit, pag arog ka yan. Tapos gagarastusan na abang kakayon kan mga uniforme. Kaya, kunyan nga kita ensayo, duman nga may laban. Pero mga para basketball ang kawat kan mga para zumba. Matindi ang training. Ano na sa napating mga step. Baka na sa nang step by step. Ano ba halos magkabararian na baga? I-repeat lang hawak, makasumba sana. Pero pa po ini sa kumbaga daranin pagsakit sa pagbuhay kan mga Pilipino. Mahiling na may mga nagsusumba, gusto magsurumba naman gabos. Sa mga eskwelahan, ngaya wellness. Tama brigada, sige ang surumba. Imbis na magharawan na, kung ano-ano na sa nabagaan pinaggigibo kan ibang mga kababayan niya to. Kumbagaan Pilipinas mayong focus. Sunod kayan i-order ni Vice President Sara Duterte ang DepEd Secretary ngaya gabos na mga maestra magsurumba. Nanganing arogon kan mga kaakian. So order ngonya ni DepEd Secretary Sara Duterte aralion ang gabos na mga dekorasyon sa eskwelahan. So iba dahil man nagsurunod, maasing yan, di man nga iton pwede. Ag kung ano nga mga nababayad visual aid,
Tapos alphabet, di nakatutuod, ading ibang mga eskwela sa grade 1, kinder, ano pa nga alinan itong mga alphabet ito na dekorasyon. Ini kasi Vice President DepEd Secretary Sara Duterte, dahil man ini nakanood na magtukdo. Kaya kumbaga, dahil man niya namatian kung paano magtukdo, makanood ang sarong eskwela. Pag abot sa primary level, ang nanodan niya, paggugobyerno na may halong isog. Dahil ka magsunod, pwede kang sipaon. Natunayan na ba kayo ni kan mayor siya duman sa Davao? Nagloko-lokong sheriff na pagbalasa. Okay lang yan kung may kasalan, pero kung sobra man, nag-abot na sa puntong human rights violation, ay masakit na po yan. Kung inaasikaso baga ni Vice President Sara Duterte na lang kawan, ang sweldo kan mga paratukdo, mataparan man sa indang mga pangangaipo, di nagrahay na. Gibukan ibang mga paratukdo niya to digdi sa nasyon na Pilipinas sa pampublikong eskwelahan, magparapangutang na sana na babansagan na ba nga loan dito, loan doon. Tao na nga sa mga teachers na taga London, ay pambihirang buhay ta ini. Ang mga paratukdo halos magtalnod na iba ang mata sa pagparagibukan mga gagamiton sa pagtukdo para sa namakanod ang mga eskwela, ang mga estudyante. Tapos dahil man lamang linalangkawan ang sweldo kaining mga yaon sa baba na mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan. Hamak mo ito sa performance bonus, sabing PBB, paiyakan pa bago na i-release na itaw sa mga teachers digdi po syudad kan iriga. Tani ba pati imbes na madaling maitaw, pinagdidilinsyan pa man kan ibang mga opisyal kan DepEd ang kwarta na para sa mga nagtitios na mga paratukdo. Parehas yan kan nagsiserve sa eleksyon. Kung minsan, aluyon man ma-receive itong sa indang kumbaga per diem, per dime na sabi. Tapos ini pong service credit kan mga paratukdo. Sa laog nin sarong taon, pag dahil mo na konsumo, expire na. Kaya minsan disganado man po ang mga paratukdo niya to digdi sa pampublikong eskwelahan sa tuyang nasyon. Aprobado na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagtatagama kan mandatory price ceiling sa bagas sa enterong nasyon. Ini ang bilang kasimbagan kan gobyerno sa padagos na paglangkaw kan presyo kan bagas sa merkado. Sa iyang pinirmahan na Executive Order number 39 na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin,
Matapos rekomendar kan Department of Agriculture, Department of Trade and Industry na magkakaigwa o magkaigwanin price selling sa bagas. Obheto kaini para mamantinir ang reasonabling presyo kan bagas sa merkado. Tapos ini pang manunod sa regular sparring session sa boxing ni Kong El Rey Villaperte ang ipinasirip na pambihira. Dalanon ang screen grab hali sa ipinaluwas na video kan sparring ni Congressman El Rey Villaperte sa gabat kan suntok ni Kong. Delikado subot na makaturog asin magbagsak ang hambog ni Mayor Permen Mabulo pambihira. Resado man subot na sanay si Kong El Rey sa sports. Dahilan sa dakol naman ining kinakahiligan na kawat. Pero kabali pati digdan golf. Dahil nakaipuan pang mag-training dahil na para sa iya ini ang sarong basic regular exercise routine na sanaman. Bakong arog subot ki Mabulo na puspusan pa ang pag-insayo. Ang trainer si Boboy Fernandez. Dahil ang tamayo man talagang aram sa kawat na boxing. Pambihira. Dawa nga ni subot 50 push-up iyon anday kay ni kakayanon asin dawa magdalagan in 5 kilometro anday man kay ni kayang tapuson para man sana day na mahiling na aatakihon ini sa puso. Nagsasagin-sagin man na kayang lumaban pero aram kan gabos na mahilig man siya na magpasikat pero permi man siyang nagtatako. Arog kan ginibo niya sa mga mista nakaibahan niya sa PMA na pinagbayaan niya sin siya mismo ang nag-traidor sa plano kan Oakwood Mutiny pambira. Grabe. Kung tutuson, mayo man na talagang kaipuhan pang patunayan si Kong El Rey dahil ang taaram man kan gabos na sa serbisyo publiko pa sana, iyon talagang nangingenot na siya. Sa sobrang dakul kan sa iyang naginibo, lubos-lubos na ang tiwala kan mga tao sa iya. Asin para sa gabos, dailang pang serbisyo publiko si Kong El Rey dahil ang tadawa sa sports iyon pambato man siya kan mga tao. Pwede siyang maglaog sa Gilas Pilipinas. Magpakitang Gilas na nakasaro naman ang Gilas Pilipinas. Nadali man kiraray sa China. Kaya sabi kan mga tawas and netizens kay Mayor Mabulo dapat siguro ang napakarahayon niya muna ang mga problema sa San Fernando asin tutukan ang pagserbisyo publiko. Sin kung talagang gusto niya na magpapansin, iyon dapat man magpa-check up muna siya sa doktor. Ay pambihira man. Kung kaya kan puso niya sin hawak niya na magboxing lalo na kung may 8 rounds dahil anta sigurado sa kamugtakan ni Mabulo ngunyan, iyon mabagsak siya sa atake sa puso. Sos Mariosep, dahi man po lugon. Pero kung magsarabayan, magjogging si Kong El Rey saka si Mayor Permen Mabulo kan San Fernando ga, baka dahi man tumagal si Kong El Rey.
An referee si Mayor Nelson Legacion kan Ciudad Dindaga. Saka si dating Vice President Bipilini. Ben, antes mo kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwa ng Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanong nin short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ibuwan ang crop rotation method para makalikay sa mga peste. Magtipon nin tubig uran. Maglaag nin mulch sa palibot kan tanom gamit ang ata o bunot ng nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man
kan sobrang init ang sa indong mga pananog. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sa Indoys, my only drinks, my only fries, at only wings. Suskino! Indoys! Enjoy sa Indoys! Only wings! Enjoy sa Indoys. This time check is brought to you by Olympio C. Nivalio Custom Brokerage OPC Unit 206-C Regina Building 410 Escolta, Manila. Service offered: Customs Brokerage, Tariff Consultancy, Tracking, Domestic and International Freight Forwarder, Non-Vessel Operating Common Carry. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigara Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science, Strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major, Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major, Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major, Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program: Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parent Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements: bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, High School Graduate or Senior High School Graduate, Certificate of Live Birth, NSO-PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, Transcript of Records if transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements: SF9 report card or SF10 Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO Birth Certificate Original, Certificate of Good Moral, and Certificate of Completion. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109
or visit us at www.facebook.com/Sigera GECS or www.facebook.com. The Sigera Technological Colleges. Enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanong nin short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ibuwan ang crop rotation method para makalikay sa mga teste. Magtipon nin tubig uran. Maglaag nin mulch sa palibot kan tanom gamit ang ata o bunot ng nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Siring man, buot niya mong pasalamatan ang mga major sponsors kan Peña Francia Celebration 2023. Romars International Gases Corporation, exclusive distributor of Mars Flame LPG cooking gas refilling plant located at Zone 2, San Juan, Baao, Camarines Sur, owned and managed by VP Director Elmer Sapugay and Charlie Sapugay. Honorable Mayor Rex Cuba Oliva, LGU Irigas City, Olympio C. Nivalio, Custom Broker, Unit 206-C, Regina Building 410, Escolta, Manila, Miss Betsy O. Odavar, Santa Elena Baras, Nabwa, Camarines Sur, Mayor Jeffrey S. Besenio, Baao, Camarines Sur. Uyaman ang mga minor sponsors. Kanamo Local Food and Beverage House, San Isidro, Irigas City. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Engineer Jonel Feliciano Jr. and family, Springfield Subdivision, San Roque, Irigas City. Engineer Ariel O. Soriano, San Miguel, Irigas City. A.T. Reyes Salon, San Roque, Irigas City. Father Dan Aguilar, Paris Priest, Our Lady of Fatima, San Isidro, Irigas City. Dr. Lisette Tulete Chuan and Mrs. Perlita Tulete Chuan, Topasugod, Nabwa, Camarines Sur. Lucky Best Enterprises, owned and managed by Jenny O.K., Irigas City. Honorable Nestor Andaliz and family, Barangay Kagawad, San Agustin, Irigas City. Architect Lito Florese and family, San Antonio Ogbon, Nabwa, Camarines Sur. Botor Store, owned and managed by Mr. and Mrs. Henry Botor, San Francisco, Irigas City. Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Irigas City. Honorable Eton Paro Balibar, Councilor Bula, Camarines Sur, and Dingdong Antioquia Balyebar, Barangay Salvacion, Bula, Camarines Sur. Honorable Ray P. Lacoste and family, Municipal Mayor, Buhi, Camarines Sur. Barangay Kagawad, Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Irigas City. Christine O. Martinez and family, San Nicolas, Irigas City. Past Faithful Navigator, care of George Lapat, Metrocore Subdivision, Las Piñas City. Past District Deputy Eli Pasis, number 28, Mercury Atlas, Monwalk, Las Piñas City. Sa Indo Pagabos, Dios Mabalo.
Padagos po kita digdi sa satuyang programa. Nakapag-ani nanin na maabot sa 2.9 toneladang bangusa na sarong pinagsasabing first private investor duman sa Sangay Mariculture Park sa Odigdi sa probinsya kan Camarines Sur. Ang nasambit ng mga dakop iyon may average body weight na 600 na gramos asin an maabot man sa 160 pesos ang kada kilo ang average cost na konsusumahon iyon maabot sa nagtataginting na 464,000 pesos na nakatagamang ipabakal sa mga syudad kan Legazpi asin man Masbati. Pebrero kan ongon niya na taon kan magpuon na atamanon ang masubra sa 25,000 na mga fingerlings kana bangos na sigun sa HDP Episkids Project. Napagsasadiri ni Abner Brigino na tubong albay nakatagamang anihon nindaan na duwa pang piskages na maabot man sa 27 toneladang bangus noon niya na bulan kan Septyembre hasta Disyembre. Ikinaugmaman kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol dahilan ta an arog kaining magayon na pag-harvest kan mga bangus iyo ang nagpapahiling subuot na magayon an puon para mas maipahiling sa gabos ana potential kan mariculture digdi sa riyon. Mientras na nasambit ng pag-ani ana pinag-atindiran man kan mga empleyado kan BIPAR 5 as in production team, local government unit kan Sangay as in kan Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry. Di nagray na. Ito ang kadakol perming bangos si Ate Marie Quadrante. Hindi ko na lang pati na pasadahan si Ate Maria. Nagabot naman sa 281,203,000.44 o 218,381,203.44 ang kabilugan kan kantidad na naipanao kana Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa mga apektadong pamilya on pasanak an o kan pinunan an mayon operation dahilan sa pag-aalburuto kan bulkan sa probinsya kan Albay. Kabilang mandigdia nagkapira sa mga tabang pinansyal kan Emergency Cost Transfer o ECT asin man an assistance to individuals in crisis situation o ining AX kan nasambit ng ahensya. Yandras na nagtitinir pa man na nakataas sa alert level 3 ang nasambit ng bulkan asin padagos pa man ng lakdang kan DSWD Bicol para masiguro asin mamantinir ang supply kan family food packs asin ang non-food items sa mga warehouses duman sa probinsya. Akibat man kay inian padagos nindang pag-monitor sa mga pamilyang padagos paman na nag-i-star sa mga evacuation centers. Mas
bastante man palan an pirming supply kan mga yaon sa evacuation centers dyan po sa probinsya kan Albay. Ayan, iba dyan halos araw-harabo ng magharali sa pirming dakol an ayuda. Ako sa nang ayuda kan gobyerno nasyonal, gobyerno lokal, kundi igwapang mga ayuda hali sa ibang nasyon. Pero an arog kayo ng bagay, dahil man yan matagal. Siyempre, paano naman? So, pagbuhay kan sa indang pamilya, sa mga nag-ieskwela, alangan man na iasa na sana permi sa mga ayuda hali sa mga nagtataong ayuda. Ayan, iba garo pigtatawaan naman mga livelihood program kan lokal na gobyerno kan probinsya ni Albay. Kumusta man ki Sir Jerry Navarez Land Transportation Officer dyan po sa Ligao City sa probinsya kan Albay. Siyempre ki Ma'am Grace Sanao na Social Security System digde syudad kan Irig asin man ki Ma'am Janet Benga na branch head asin sagabos na mga empleyado ka na SSS. Nag-urulay naman na nagkapira sa mga kinatawan kan Office of the Vice President, Bicol Satellite Office. Kaibahan man ang gobernador kan Islang Probinsya kan Catanduanes na si Governor Boboy Coa para sa sarong korte sikul. Sa nasambit ng pag-uurulay, pinagatukar nindaan mga kinakaatubang na programa kan Office of the Vice President para sa probinsya kabilang sinasabing 500,000 budget allocation para sa tabang panghanap buhay sa mga disadvantaged displaced workers o ining tupad magnegosyo said funding para sa civil society foundations asin man ang pagbabago campaign. Sakop man kan nasambit ng budget allocation para sa tupad ang gabos na munisipyo apera naman sana sa banwaan ka na Birak asin San Andres dahilan ta igwaman subot ining kanya-kanyang budget. Mientras na magninegosyo said funding for civil society foundations man iyon sarong livelihood asin man entrepreneurship program na makakatabang man bilang pansuporta. Ang pagbabago campaign man subot iyon sarong tree planting activity na aatindiran kan mga magurang kana mga eskwela sa grade 1 hasta grade 4. Konsain sa programang ini kamauutan kan OBP na magtanom nin sarong milyon na mga kahoy asin magtaon nin sarong milyon na school bag sa mga aki sa enterong nasyon. Di nagray na. Kundi bako sa nang arog kayanan programa kan sa tuyang gobyerno na dapat mantineron asin pakarhayon padakulaon ang mga kahoy takon sige sa naman ang tanom man pinag-aasikaso halos mayo man sana kadakol ng mga patanom digdi sa nasyon Pilipinas kaibahan panganay kay tuhan KBP Camarines Sur Chapter an hapot hain so mga pinatanom na ito ano daw nagbuhay man so kadaklan o nagkapirasanan na buhay. Nagbabadgetan kan gobyerno po ani ba pinag dodonar
Kundi man yan arasikasuhon, mantiniron ang pagpadakula. Useless ang mga arog po kayo ng programa. Mga kababayan niya to. Bako sa ng mga non-governmental organizations, pati ang gobyerno, sigan kampanya na magtanom nin kahoy an hapot. Sa 10 itinanom, halimbawa kan sarong namamanuaan, pira daw ang nabubuhay man. Di nga ni sa syudad kan Iriga, kadakol po mga patanom na kahoy dyan sa bukid na parte kan Iriga. Di sa Mount Asog, ninda kung pirana ang nagdarakula. Diba, garo pinakinabangan naman ka mga ngod. Inibo ng irutong. Diba, inuring. Ini po ang dapat na pakarhayon ng mga programa kan sa tuyang gobyerno kan mga non-governmental organizations na sigan tanom nin mga kahoy daiman totalmente na papadakula ang kadaklan. Dapat may magmantinir na day paralodon sagkod na day padakulaan kahoy. Di sa Nasyon Pilipinas kaya grabe ang kampanya kan Department of Environment and Natural Resources. Daban digdi sa mga illegal na para putol nin kahoy, para palod. Kundi puro sa naman kampanya. Pag may mga nadadakop, nadarakulang po nin kahoy, pigpapara-paralapa. Ngaya halaton ang desisyon kan korte. O di sayang kay itong mga pinaluda na punin kahoy na pwedeng pakinabangan kan sa tuyang mga kababayan. Hindi po ang dipisil digdi sa tuyang gobyerno. Tapos kung minaasta pa niyaon sa diin so la ka mga oragan ka ibang empleyado. Alagad pag nandadakop kaya ng mga illegal na parapalod ang nakakadakop. So mga pulis bako mansinda tinon-over na dyan sa DNR dahil mo na maaraman kung napaano na sa mga puon kan kahoy ng mga illegal. Ibahan pa sa bihikulo kahit ito nga may mga nagkawara lang dyan. Kaya sayang ang kampanya kan sa tuyang gobyerno na magtanom nin mga puunin kahoy. Kan panahon kay ito ni dipuntong Presidente Ferdinand Marcos, kadakol pong mga programa sa tuyang gobyerno dapit sa ngaya Green Revolution. Sa ng mga kahoy ang inaasikaso ka na gobyerno maging sa mga paraoma. Di ngunyan nag-agi ang halawig na panahon dakol na mga programa ka ito na ngunyan dahil man na pinapakinabangan na imbes pakinabangan kan mga Pilipino sa iba guwanganing mga propriedades na maski mga pribado pinag-sequester. Ayaw man nangyari duman sa pagpara-sequester kan sa tuyang gobyerno ka ito. Tapos ining ngayang mga GOCC, Government Owned and Controlled Corporation. Ayo kinontrol kan mga nandakop. Pero ang hapot, harain na itong mga GOCC pig para sequestered kan sa tuyang gobyerno. Pero nagkapira sa naman ang nakinabang duman. Nagrayaman pa sa mga para sequester sa iba. Man totalmente na ibalik duman sa mga dapat deltahan kan mga propriedades na ito na dapat pakinabangan ko ta kan
Yan mga kababayan niya to.